яратар. Аллагь. Хьи мурад рикӀиз агакьар. Амин, я Аллагь. Чан сагъ, рикӀер шад. Гьалал берекатар Аллагьди чаз. Зун и ватандиз акьадар элкъвена. Чи хуьруьн жегьилариз, чи хуьруьн кьегьалариз Аллагь куьмек. Я Аллагь, абурун курар. Амин, я Аллагь. Я Аллагь. Я Аллагь, чун инар акьадар элкъвена хьи. Чи ватан. Къурбанд хьуй ви накьвариз, къванариз, я Аллагь. Чан сувах. Визи камаз атана, хуьрел чан хьана, чун къаршида. Ви чан сагърай, квез Аллагь куьмек хьурай. Чун атай зияратарни Аллагьди кьабулрай, ви балаярни бахтавар хьуй, ви чан сагърай. Ватандиз къурбанд. Чун атай куьн, ви кӀвачер, гъилер сагърай, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Вун сафа гелди, вун атуй, регъуь атуй, варз атуй. Я Аллагь. Чун атанвай зияратар Аллагьди кьабулрай. Я Аллагь. Чун атай зияратар Аллагьди кьабулрай. Амин, я Аллагь, амин, я Аллагь. И бубайрин руьгьер кьил чӀугуна кван, гьам чаз Аллагьди еке савабар. Абурал кӀватӀ хьана атанва чун. Хъсан хьана. Аллагьди чун кьабулрай, я Аллагь. Яргъалрай къвей, атай мацар, куьн сагърай къвей, шад ийизвай и девран, сергьятар. Атанвай къе межлисар кьиле тухуз, хуьре къе чаз муьгьлидар гуз. Дин исламдин чирагъ я вун, муъминарин жергеда авай, Мацар хуьруьн даях я вун, хуьруьн къвалал куьмбет алай. Аман Аллагь, аман Аллагь, кьисмет ая иман Аллагь. Аман Аллагь, аман Аллагь, эхир мензил женнет я Аллагь. КӀеве дарда авайлай гьарайда ваз, буба, вуна куьмек це чаз. Баянар гуз галаз-галаз, чан играми сифте буба. Аман Аллагь, аман Аллагь, кьисмет ая иман я Аллагь. Аман Аллагь, аман Аллагь, эхир мензил женнет я Аллагь. Салам алейкум. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Салам алейкум, мацувия. Ахтана ватанар агакьарна, ийизвай кӀвалахар хийирлу хьуй. Аллагьди чун кьабулрай. Амин. Ден села. Хъсан хьуй. Гележег къвердавай хъсан хьурай. Амин, я Аллагь, амин. Вирида рикӀе вуч мурад, метлеб аватӀа, кьилиз акъатрай. Гзаф миллетар вири Аллагьди кьабулрай. Ватандал ахтана. РикӀе вуч планар, фикирар вири кьилиз акъатрай. Сагъ-саламат. Гьа, Славик, на вуч лугьузва? Аллагь куьмек хьуй, Аллагь рази хьуй. Хтана ибурни бутрал алама вири жемят сагърай, виридаз Аллагь куьмек хьурай. Амин. РикӀиз къвез хкван, хтайбурни, агакь тавурбур. Чай обязательно. Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Хийирлу хьуй, Аллагьди кьабулрай. Чанар сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй.